Banjir setinggi 50 cm merendam sejumlah ruas jalan di kawasan industri Pulau Gadung, Kamis petang. Tingginya air menyebabkan puluhan sepeda motor yang menerobos banjir mengalami mogok. Selain banjir, hujan disertai angin menumbangkan sejumlah pohon. Akibatnya, ruas jalan di depan gerbang utama kawasan industri tidak bisa dilalui. Banjir dan pohon tumbang mengganggu aktivitas kawasan industri. Dan Kamis malam banjir mulai surut, namun pohon tumbang masih belum dievakuasi petugas.